Psalms number 139. Ipuro ibungo nahangna aibu humduna thire, aduga ibungo nahangna aibu khangi. Aina famba amasung hawatpa ibungo nahangna khangi. Aina khalliba wakhal ibungo nahangna arapadagi khangba ngami. Aina mapanda thokpa amasung hiptuna tumba ibungo nahangna khangi. Aigi lambi khudingmak ibungo nahangna khangi. Aigi laitona wahai amata ngangdri, mamangda ipuro ibungo nahangna madu mapung fana khangi. Ibungo nahangna aigi mang amasung tung animak mitamki, amasung ibungo nahangna aigi thakta khut thambiki. Asuk yamna khangbiba haibasi aigi damang yamna ngai, aigi damang lauksinbada thak yamna wangi. Ibungo nahaki thawaidagi aina kadaida chatpa ngamgani. Ibungo nahaki mangdagi aihangna kadaida chenba ngamgani. Aina nongmadon thakta karabasu ibungo nahakti mafam aduda lei. Aina khamnung laibakta hipam semlabasu ibungo nahak mafam aduda lei. Singkhai hulakpa mafamda aina tongduna chatlabasu, Singjau rengi arapa mafam amada aina leirabasu, mafam aduda ibungo nahaki khutna aibu lamjingbigani. Ibungo nahaki khut yetna aibu sena paiduna leigani. Amambana aibu soidana koisinduna lotuna thamlani, amasung aigi akoibada leiriba mangana ahing oiraklani haina aina hairabasu. Amambana ibungo nangonda amamba khak oiroi, ahing sunungthingi mangangumna ngangani. Maramdi ibungo nangonda amamba mangalga manai. Maramdi ibungo nahangna aigi nungda leiriba sing semki. Aigi imagi angang khawda ibungo nahakna aibu mitamki. Aina ibungo nahakpu thagatli, maramdi aihak yamna kina amasung ngakna sembire. Ibungo nahaki thabak kayagi matik angakpa oiriba, aina madu mapung fana khangi. Aigi saong saktam ibungo nangondagi lotna leite, aibu athukpa mafamda semkiba matamda, malemgi phampak thakta aibu punna samjinnaba matamda. Aihak hakchang oina semdringai matamda ibungo nahaki mitna uki. Aigidamak sinduna thamlaba numitsing adu leitringai mamangdagi ibungo nahaki lairikta isinduna thamle. Mapu ibungo nahaki khanmiba wakhalsing adu aigidamak kayada maman yamliba, makoigi masing kaya yamliba. Aina madu masing thiba taraba, lengoi makup midagi hengani. Aina mikap thoktuna leiba matamda aihak ibungo nahakka loinari. Mapu ibungo nahangna fattaba khakta hatlaba, aingondagi lapna leibiyu I khawrangba nakhoi. Makhoina ibungo nahaki maramda fattaba maramga loinana wa ngangi. Ibungo nahaki yeknabasingna ibungo nahaki ming saranana sijinai. Ipuroi ibungo nahapu tukatchaba mida aina tathidabra, amasung ibungo nahaki mayokta leppa makhoibu aina tukatchadabra. Aina makhoigi mathakta karisu taude, adubu tathi makhoi aigi yeknaba oina aina masing thai. Mapu ibungo aibu humduna thibiyu, amasung aigi thamoi khangbiyu. Aibu changyeng taubiyu, amasung aigi mipaiba wakhalsing khanbiyu. Aingonda asawa thabak leibra yengbiyu, amasung lomba naidaba lambida aibu singbiyu.